Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 11 tarík, 3 mac, 2025, aziya mongolbaror hóbor. Mor báiyain, yián ekkán hóbor loiyaré mui onorár muúntu házir óiyum. Yiánot mazé óila cúrut lekédde Bangla News yiánot. Rohingya ókkolor fúañti de asé iftar goríbou héen hoiyaré lekké diya, zibá óilde Bangladecór fodán upodectha zibá Daktor Muhammod Yunus asé, íba de, zibá Zatisonghor mohasocib de asé Antonio Guterres asé, íba sóho tará dunizon de asé, aiyédde cúkkurbar din Rohingya kempor mazé Rohingya ókkolore saitó aibó. Tóile Rohingya komiuniti neta ókkol loiyaré de asé endilla boithókot boibó, ekku fúañti házina de asé tará 100 foijjonto manúic loiyaré iftar goríbou héen hoiyaré de asé niusor mazé lekké. Tóile aiyédde cúkkurbare Koksbazar Ukiya Rohingya kempot mazé saibólla aibó de ontobuktokalin sorkar upodectha zibá oddópokko Muhammod Yunus asé, ar de asé zibá Zatisonghor mohasocib Antonio Guterres asé, híba sóho Rohingya kempot mazé saitó aibó de héçe ekadik óile mane hoyekkán de asé endilla, hoyekkán mamlar icu loiyaré de asé tará hotábattári hoibó, tóile hoyek zaga mazé de asé tará saibólla zaibó, céce de asé házina 100 foijjonto Rohingya hoddá fúañti loiyaré de asé tará iftaror ekkán arizon goríbou, mane iftar mahfil goríbou. Héçe Zatisonghor mohasocib adde ar Koksbazar de asé, endilla ei kempor de asé manúic ókkol asé de héçe saitó aibó de héçe, héçe de asé zibá fodán upodectha asé, zibá Daktor Muhammod Yunus ore ehón Bangladecór de asé mein zibá ki asé, zimmadar asé, fodán montiri hoilé hoi farer, tóile íbare ene te asé íbare fodán upodectha hoó, kiyólla hoilé íbare de asé afatoto hókumot gosai diyé de yíanolla. Tóile de asé íba sóho zibá Zatisonghor de asé Antonio Guterres asé, íba sóho de asé Rohingyar fúañti boiyaré ki goríbou hoiyé, iftar goríbou. Aró nisottú aiyaré hoódde ontobukti sorkar fodán upodectha zibá de asé Zatisonghor mohasocib sóho zibá iftar mahfil goríbou héçe, tóile Rohingya kempor mazé zibá iftarir de asé arizon goríbou, zibá de asé, házina tará iftar goríbou héçe de asé endilla ki ki ziníc ókkol rakíbou, sona, muri, tóile de asé endilla fiyañzu, baiyoni, moris, ca hoódde mani, fiyañzu moris diyaré bútore bana de ineri, endilla dhoilla bodhoilla ziníc ókkol loiyaré de asé tará ki goríbou hoiyé deriya, iftar mahfil goríbou. Tóile Rohingya ókkol asé de endilla kempot mazé, endilla de asé tará dunizon aibó de héçe. Tóile de asé zibá córnarti ripatriyecon taran montiri, adde ripatriyecon montiri zibá komisonar RRC asé, Muhammod Mizanur Rahman, híbar loiyaré de asé foila cúrut mazé tará boithókot boibó. Ar de asé 13 tarík masor de asé, 13 tarík, e masor 13 tarík de asé tará zibá sóforot aibó, íbar mazé de asé tará hás gorí de asé, ei zibá ripatriyecon montiri asé, híba sóho bekkúnor loiyaré de asé hotábattári hoibó, Rohingya ókkol loiyaré hotábattári ókkol hoibó. Ar de asé en thaimot mazé aiyé Daktor Yunus adde zibá, ei Antonio Guterres asé, zibá de asé añárar de asé zibá háiddor mutallek kiliyar ekkubare lamai félai de thaimot mazé de asé tará héçe aiyér, tóile de asé tará bibinno de asé dhoilla bodhoilla hálot ókkol loiyaré de asé mocora ókkol goríbou, héen hoiyaré nius mutabek zana giyé. Tóile de asé tará dinizon, biman loiyaré Koksbazar biman bondorot lamibó, kintu de asé taráre eçé zibá de asé Koksbazaror mazé zimmadar asé de ítara zaiyaré de asé taráre mani lamai aníbo, aníyaré de asé Koksbazar thaunot mazé de asé gúra garaiyaré de asé lasottún aiyaré oi Rohingya kempot aiyaré de asé tará hálot ókkol saibó de eriya. Tóile zibá de asé Muhammod Mizanur Rahman asé, íbar torfóttun hoódde házinna, mani házinna thaimot. Tóile házinna thaimot mazé lasottún aiyaré de asé endilla Rohingya komiuniti de asé, ziín murubbi ókkol asé, neta ókkol asé, ítarar loiyaré de asé hás gorí fúañti iftari goríbou, tarar loiyaré boithókot boibó, tarar loi de asé dhoilla bodhoilla hotábattára ókkol de asé hoibó, héen hoiyaré de asé zibá, Mizanur Rahman ripatriyecon montiri asé, íbar torfóttun de asé hoiyé de eriya. Hás gorí de asé Antonio Guterres ore de asé aibólla Bangladecór zibá de asé fodán upodectha zibá de asé Daktor Muhammod Yunus asé, híbar torfóttun de asé beca beci híbare dhaikké de mani hálot ókkol saibólla. Ar zibá de asé Rohingyar mutallek uggúa de asé Daktor Holilur Rahman zibá uggúa advisor asé, híbaye de asé héndilla Februarir 7 tarík de asé New Yorkor mazé Zatisonghor mohasocib loiyaré de asé Rohingyar icur mutallek de asé hotábattári yó hoibó de híyan de asé riportot mazé zana giyé. Tóile de asé nisottún aiyaré hoódde sóiyi gorí de asé ripatriyecon ói faribó de héndilla híyanor mutallek de asé Antonio Guterres adde de asé zibá Daktor Yunus aiyér hítararé de asé hotá iín tulí dóribo Rohingyar murubbi ókkole, Rohingyar de asé neta ókkole. Tóile sóiyi repatriation gorí aré wapes zai fare de héndilla, wapes zaibar cót mazé safe zone di aré de asé héndilla Arkanor zobinot mazé loi za de híyanor mutallek. Tóile Arkanor zobinor mazé wapes ói fare de, cántir sáte safe zone di aré zai fare de héndilla de asé, iín hotá, iín de asé bekkún Antonio Guterres ore zanaibó. Ar de asé ziín ehón Arkanor zobinot mazé 2024 salot mazé aiyóre ehón 25 foijjonto ziín Mog bagi ókkol zulum gorér, Mog bagi ókkole de asé zendilla TLS party iíne zibá zulum gorá cúru goijjé. Zulum goijjé de zulumor hálot híin de asé bekkún zatisonghor zibá mohásocib Antonio Guterres asé híbar hañsé de asé itará Rohingyar murubbi ókkole de asé bekkún híbar hañsé zoma dibo. Ar de asé Mog óiti military óiti miliyaré ziín zulum ókkol Rohingyar uore, ziín de asé Rohingyar uore zulum ottasar ókkol goijjé, híinor mutallek de asé sáf gorí aré Rohingyar murubbi ókkole de asé Antonio Guterres ore buzáibo buli hoi aré news ore de asé sáf gorí hoiyé. Aró de asé nisottún aiyóre añáráre 12.5 dollar dito de ettú lamaiyóre 6 dollar goijjé de híanor mutallek de asé sáf gorí añárar Rohingyar murubbi ókkole de asé itaráre hotá híin clear gorí buzáibo, héen hoiyóre de asé nisottún news ot mazé leikké. Tóile de asé héndilla dhaktori cefa, tóile fuain sáindore de asé lekáforar, iínor hotá yó de asé itará Rohingyar torfottún de asé Antonio Guterres ore de Dhaktor Yunus ore buzáiyaré hoibó. Ar de asé ehón bortomane Rohingya camp or mazé ziín Rohingya ókkol asé, hítarattún ziín muckilor mukabela gorá forer héndilla de asé honókkanor de asé ki nái, marar, morar, haçar, honókkan de asé ki nái, mani nirafotta nái, héndilla nirafotta tákibolla buli, mani cántir sáte táki faribólla buli de asé Rohingya ókkolor torfottún hás gorí hítara dinújonore de asé hotá iín de asé ki goríbo, pec goríbo, tulí dóribo, héen hoiyóre de asé sáf gorí leikké. Tóile de asé hítara cúkkurbar din 11 baze de asé héndilla Rohingya camp or mazé foóñsibo goi, nirafottar sáte de asé héndilla department ókkol de asé beca beci mutayen goríbo, beca beci de asé loncori ókkol diyaré sáf gorí de asé hítarare clear or sáte de asé nirafotor sáte tarare de asé boithókot boibólla zaga ókkol dibo, héen hoiyóre de asé leikké. Tóile de asé aró hoódde ki, zibá zatisonghor de asé mohásocib asé, íbaye Balukhali camp or añçárot ekkán de asé learning center ot, ar UNHCR or de asé ekkán center ot, ar WFP r, tóile WFP r de asé center ot, facáfaci de asé íbaye tinnán zagat mazé Rohingya community neta ókkol loiyaré boithókot boibó, héçe maiyafuain ókkol loiyaré de asé mocora goríbo, morotfuain ókkol loiyaré de asé mocora goríbo, héndilla de asé camp 20 বিতর্কিত হেলিকপ্টারের কাছেই একটি সেন্টারত mazé de asé héndilla camp 20 mazé héndilla ekkán de asé ódode UNHCR or center ot mazé héndilla cótatik de asé Rohingya ókkol loiyaré boiyaré iftar goríbo. Tóile camp 18ot zaibo, camp 20t, héndilla de asé tinnán zagat foijjonto de asé Rohingya community murubbi ókkol loiyaré boithókot boibó, héçe maiyafuain de sóho, maiyafuain loi de hotábattári hoibó de yián de asé sáf gorí híbar torfottún zanai diyé. Tóile aró eçé nisottún aiyóre, tóile Rohingya ókkole de asé, ene Rohingya ókkole zendilla de asé sóbabik istari goré, héndilla zinis ókkole dóle yar de asé istari goríbo de híyan de asé, Terrible RRC r Mizanur Rahman zibá asé, íbar torfottún de asé clear goijjé. Beci lamba gorí leikké, nisottún aró aiyóre de asé. Tóile nisottún aiyóre hoódde aró leikké de kiyén hoilé Rohingyar zibá Rohingya songgothon Arakan Rohingya Society for Peace and Human Rights or sobapoti zibá Muhammod Zubair asé, híbar torfottún hoódde zatisonghor mohásocib de Bangladecor fodán upodeshta aiyé de híyanot mazé, sorkar fodán, fodán upodeshta de asé Rohingya camp ot aibó de híyanot mazé beca beci de asé Rohingya ókkole kúci óiye, kúcir sáte añára de asé mani azazir sáte añára hotágin buzái fariyum en hoiyóre de asé beci kúci óiye en hoi. Añárar de asé RSPH or zibá zimmadar Dhaktor Muhammod Zubair sáb asé, híbar torfottún de asé news aláre sáf gorí hoiyé. Ar híbar torfottún aró hoódde kiyén hoilé zatisonghor zibá mohásocib aiyér íbare añára e hotágin engorí hoiyúm, añáráre de asé, añárár hókukkán añáráre loiya, añára loiyaré, añáráre safe zone diyaré, añáráre safety diyaré, añára Arkanor zobinot zai fari de héndilla, añára de asé hotá híin híbare clear gorí buzái fariyum. Ar de asé háiddor mutallek ziín de asé háiddo homi giyé goi, híinor mutallek de asé hotábattári clear gorí sáf gorí hoibó buli hoiyaré, añárar zibá de asé Rohingya songgothon Arakan Rohingya Society for Peace and Human Rights or zibá de asé sobapoti chairman Muhammod Zubair asé, híbar torfottún, híba no aibar agottún de asé, híbar loi ki hotá hoibó de híyan reporter ore sáf gorí zanai diyé. Tóile de asé hás gorí ehón ei fura kempot mazé 33cán kempot 13 lakottú aró de asé beci Ruáingga ókkol asé, héçe bútore 2017 mazé zulum háiyore aiccé de manúic asé de 8 lak, yar agottú kessú manúic accíl, tar bade de asé prai lak kasá de asé 24ot mazé aiccé, fura totally de asé ehón 13 lakottú aró beci manúic ókkol asé. Tóile de asé yián fura detail Daktor Muhammod Yunus de asé ziba Bangladecór prodán, ar ziba óilde Zatisonghor prodán ziba Antonio Guterres asé, íba Bangladecót mazé aiyóre Ruáingga kempot mazé aiyóre de asé boithókot boibó de yíanor mutallek hás gorí de asé hotábattári iín hoiyé fura detail yián. Acá gorí onora añár hotá buzí faijjón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.